Pilipinas Presidential Action Center. I-submit na ang iyong application at bigyan ng pagkakataon na ma-review ang iyong isinumiteng requirements. Hintayin ang QR code para sa kumpirmasyon ng iyong schedule. Makakatanggap ka ng text message para malaman kung naaprubahan ito. Sakaling hindi ito maaprubahan, makakatanggap ka rin ng text message para ipaalam ang kulang na requirements, saka subukang mag-register ulit. Kung nakatanggap na ng kumpirmasyon, maaari nang pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center sa napiling schedule, dala ang QR code at ang mga isinumiteng requirements. Huwag kalimutang dumating sa itinakdang araw at oras ng iyong appointment. Pinapaalala rin na siguruhing may kumpirmadong schedule bago pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center para maiwasang magpabalik-balik. Simple at user-friendly ang pagpapa-appointment dito. Kaya huwag nang mangamba dahil sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center, tulong ay abot-kamay na. Game. One, two, and. Paaduhon, malikat ulo, tita, puwetan, baywang at sus. Huwag mong titigan ang hindi sa'yo at maging disenteng tao. Pare, ang catcalling ay isang uri ng sexual harassment. Di biro ang sexual harassment at di nakakamacho ang pang-aabuso. Isang paalala mula sa Philippine Commission on Women. Sa isang bagong Pilipinas, hindi dapat mangamba ang pamilyang Pilipino sa mga bayarin sa ospital. Kaya naman sa Zero Billing Policy, libre ang inyong paggamot sa lahat ng mga Department of Health hospitals. Mapa-inpatient, outpatient, o emergency services. Isama na rin ang mga mamahaling gamot, lab tests, therapy, at marami pang iba. Libre ang inyong paggamot. Ang pangangalaga sa kalusugan ng mamamayan ay ang ating pangunahing tungkulin, dahil ang serbisyong medikal ay karapatan at hindi dagdag pasanin. Magandang araw, si Dingdong Dantes po ito. Binaha ba ang bahay mo? May simple checklist ako para sa'yo. Una, check your outlets. Tignan kung walang cable na basa o nakababad sa baha bago buksan ang main switch. Pangalawa, check your surroundings. I-check kung may mga naipong tubig sa mga paso o gulong o iba pang maaaring bahayan ng lamok para maiwasan naman ang pagkalat ng dengue. And last, but definitely not the least, i-check ang sarili at ang pamilya. Kumonsulta sa health center o sa inyong doktor kung may nararamdamang sakit. Check, check, check! Ingat always, mga kababayan. Hashtag Panatag ang may alam. Dahil sa sunod-sunod na balita ng mga lindol sa bansa, madalas naririnig natin ang mga terminong magnitude at intensity. Pero ano nga ba ang pagkakaiba ng dalawa? Ang magnitude ay ang sukat ng enerhiya ng lindol. Sinusukat ito gamit ang mga instrumentong seismograph. Samantala, ang intensity naman ay ang sukatan ng epekto ng lindol. Kung gaano kalakas ang naranasang pagyanig at pinsalang dulot nito sa mga tao at istruktura. Magkaibang datos, pero parehong mahalaga. Katuwang ang Radyo Pilipinas, dapat alerto publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, Ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipinas. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Radyo Pilipinas. Yes, magandang afternoon, mga kasangkayan. Adi kita hiton aton programa, Break Time. Aton naman pan-Sabado nga edisyon. Malipayon nga pagkaharampang, nagpipinamati kamo ha DYES Radyo Pilipinas Borongan, ngan magkakarampang kita ngada na hiton ka alas 6 yana nga gab-i para hiton aton dida mga listeners sa aton program. Kumusta iton aton weekend? Nagin ma-open na aton panahon at last. Thank God. Ano, gintagan kita hin maupay nga panahon yana. Sigurado, ano, nga nakapaglabadami kamo. Kay ako naman may-ada ko pa man iba nga mga assignment. Amo nga waray, maybe buwas. Sige, kumusta, kumusta kita ngatanan? Kumusta iton aton Sabado nga adlaw? Sana diri sobra an nagin epekto ha aton, ano, tikang kan Basyang, kay total di man hi kita gud, ano, adton gintara. Although adton mga pag-uran da man talaga, no? Labi na aton didi ha sur nga dapit hiton aton naman probinsya, bisan pa dinhi ha syudad hiton Borongan. Sige, kaupod niyo hi Ate Daisy Lalosa Bilizar, ngan didi naman ha Master Control, aton liwat ka-partner, hi Engineer Alquin. O, so, updi kami niyo, ha? Ngada na hiton ka alas 7 naman yana nga gab-i para hiton mga nanhibilin nga programs hiton aton istasyon yana nga Sabado nga adlaw, Pebrero 7, 2026. Ano man dida? Ngan ano da man yana iton iyo gin-uupaydahan? Kasi break time, di ba? Snack time. Oh, hi ako tikang pa man la hin mamahaw. Aw, diri. Pwede. Brunch adto, no? Ano daw la, adto naton dida mga puro pangisda. Nakapaglayag na ba? Sige, sige, kalawan ta daw la anay, ano, unahon ta ngay-an iton aton naman na pagtagapanahon. Oo, at least kun wara naman dinhi ha aton, ano, iton nga bagyo, hain na daw la yana? Aada pa ba iton bagyo pa ba ngada yana nga oras? Okay, aton may-ada yellow warning, harayo na ha aton, adto na ha kuan, Camarines Norte, Quezon, Oriental Mindoro. Uy, kay ano nga forecast para kulawan ko? Kay ano nga yellow warning kita, Northern Samar ngan Eastern Samar, buwas nga adlaw? Ay, Monday to Tuesday. Hala, kulawan ko daw ini. Okay, oo. Ano kuno, ate, time kinikita ko, manit nga bagyo, yaada man da man in nga shear line. So, magkakamay-ada hin mga pag-uran da man. Diri la ngay-an didto han aton gin-mention nga Camarines Norte, Oriental Mindoro, upod kita, Eastern Samar, Northern Samar, pero dida ini, okay. Lunes ngada hiton Martes nga adlaw, no? February 9 to 10, iton magigin mauran. Sige, at least magkakamay-ada kita hin maupay pa nga panahon buwas. Oo, kay nasiring man nga iton heavy rainfall outlook, dara hiton shear line. Ano, it yana ngada buwas, iton yellow warning, Camarines Norte, Oriental Mindoro. Buwas naman, Quezon, Camarines Norte, Albay, Oriental Mindoro. Tapos dida it Lunes nga adlaw, pagpasok naton hiton aton tagsa-tagsa da daman nga mga trabaho, ngada hiton ka Martes, magmamauran da man. Eastern Samar, pati na iton Northern Samar. Hi, Mel Caranzo. Magandang afternoon. Thank you for joining. Happy break time. Oo, napakiana kita dida hiton aton mga kaupod yana. Ano ba yana iton iyo ginmemeryenda? Ano ba iton panbalangibang nga kumuan ba? Umilob ngada unina hiton pangiklop, di ba? Asya man iton purpose hiton snacks, hiton merienda. Kay natunaw-tunaw na adton kanan iginpaniudto, ano? So, kailangan may-ada dugang nga fuel iton aton lawas para umilob ngada na hiton pangiklop. Kuan na talaga ha aton, ano? Nahihin-araan, diri pwede nga waray snacks. Tapos nasiring pa gud didi, ano, pwede pa gud magmakurkusog pa iton uran kon aada kita hiton harani hiton mga kabukiran. Or di ngani elevated areas. Sige, so yana pala ginpapasabot na kita, ano, hiton DOST PAGASA. Akla da man nakikita, an kasiring ko da man yana. Okay, Lunes hiton udto, ngada hiton Martes hiton udto. Posible kita uranon, yellow rainfall warning. Tapos, hain naman ini kuno nga low pressure area nga hi Basyang, where are you now? Nag-dissipate na hiya, no? Nag-dissipate, natunaw na, ibig sabihin, thank God. Pero sobra da man aton iya danyos, ano, labi na didto dapit ha Iligan. Okay, so asya da man it aton dapat kinukulawan, ano, ba hiton panahon kay, syempre, iton aton mga lakat, iton aton mga appointment ha gawas, iton aton mga trabaho. Tapos, waray na iba nga low pressure area nga namo-monitor so far iton PAGASA nga posible maporma ngadto nga hin bagyo. Maupay na la. Edgardo Bajado Baki. Adi da man ka break time, ano daw la it merienda hini? Nga aton ka break time yana. Ala, i-share daw ngadi, nasiring hi Edgardo Bajado Baki. Hi ate, shout out dida ha iyo ngatanan, ngan shout out hiton akon kamanghuran. Dida naman ha may Bukog Maydolong, tikang ha Antique. Oo, harayo ngay-an hi Edgardo Bajado Baki. So, nahihidlaw ini nganhi ha aton. Thank you gihapon for joining. Ano, and happy break time. I hope okay ka la daman dida ha Antique. Kumusta iton iyo didto panahon? Hi kami at last, yana nga adlaw, pinakita hi Mister Sun, bisan kon may-ada pa mga talagudti nga dampog. Pero improve na talaga iton hiya, karuyag sidngon aton mga nanlaba yana. Posible nga dauni na magmamara. Pero pag summer, ano, bisan pa la it harapit ikaudto, di nga, didi pa nga kita nahuman hiton panlaba, naton iba dida nga nauna nabulad. Amo in nagmamara na. Okay, okay, sige, mga kasangkayan, dinhi hiton aton break time. Ano naman iton aton mga kuan, iton mga updates naman. Wow! Ano kuno, ate, nga wow? Sige, sige. Iton pinakamarisyo ngay-an yana, dinhi naman hiton aton probinsya. Amo iton bungto hiton Balangkayan kay nagkaabot na kanina han aga aton mga atleta para hiton SPAAM 2026, ano? Eastern Samar Provincial Athletic Association Meet. Adton pagpili, paisan-isan, adton aton mga atleta. Sakop hiton Eastern Samar Division, adton tanan nga mga bungto, 22 nga bungto, I guess, kon di ak nagsasayop, 27 nga districts, upat ka unit, gin-divide into four units. Amo iton magpapaisan-isan tinikangan buwas nga adlaw, no? Ngada na hiton ka-11. So, hira iton pinakamarisyo yana kay yana nga adlaw, tikang kanina han aga, sige na aton pagkaabot han mga delegasyon han aton naman mga atleta. So, girisyohi kamo dida ha bungto hiton Balangkayan. Kay it SPAAM 2026, pinananagbalayan hiton local government unit hiton Balangkayan nga pinamumunuan ni Mayor Alan Contado, ngan sugad man hiton Balangkayan District hiton Department of Education. No? So, asya iton nga may-ada na mga nagkakaabot nga mga kuan, mga delegates, mga athletes, hit yana nga oras. Ngan may-ada na liwat nira mga screening hadton ira mga atleta, adton kanan yana nga kulop, no? Tapos ano pa kuno, ate? So, an aton nakuha kasi nga impormasyon, an kanan yana screening interview ngan eligibility verification. Pagsiguro, ano, nga iton mga atleta nga mauyas hiton SPAAM amo in mga kwalipikado, eligible, kay kaulangan nga saraon, ano, kay parehas gihapon iton hira i-screen pagsulod naman hiton EVRAA, pananglitan makadaog hira, ano. So, February 7 to 11, iton paisan-isan, asya nga marisyo kamo dida ha Balangkayan. Oh, aton iyo naman mga billeting area, aton kanan Unit 1, dida Balangkayan Central Elementary School, and Unit 2, dida ha Balangkayan National High School, Unit 3, Balangkayan National Senior High School, ngan aton Unit 4, ha Cabay Elementary School, ngan Ginpuliran Elementary School. No? So, yana, kay pagkaabot pa man la hadton mga atleta, tapos screening, buwas nga adlaw, diretso na matikang iton uyas. Hiton aga, sugad hiton badminton, swimming, softball, tapos iton ingrande naman nga opening program, dida na hiton kulop, no? So, upod hiton ginlalauman nga mga VIP dida, syempre, Governor Ralph Vincent Evardone, hi Congressman Christopher Sheen Gonzales, Vice Governor Maricar Goteesan, Mayor Analis Kwan, iton presidente hiton LMP, no? And syempre, ha presensya naman hiton OIC Schools Division Superintendent Dr. Ronilo Al K. Firmo, no? Okay, magandang afternoon. An aton mga ka-break time yana. Hala daw, sumati daw kami niyo didi. Nag-iinaragno kamo yana nga oras. No? Ay, yada, yada, yada naman. Ano ini? Ati ada nga photo. Kanan kuan ini ha, delegasyon inin, mga estudyante kaya ini hira hiton Dolores National High School nga tikadto ha Malaysia. Imagine, mapartisipar hira, may-ada regional nga activity didto ha Malaysia, ano? Regional nga kanan, kuan ini, kanan, ano pa daw lain? Okay. Basta may-ada nira tatambungan, anay, aadi an akon didi kodigo. Okay. Kay iton aton mga estudyante, mga researchers, student scientists, student researchers, tikang dinhi ha Pilipinas, imagine, tikang dinhi ha Dolores, tikang ha Dolores National High School. In kuan iton hiya, in nga ibibida nira, may-ada nira invention, reverse vending machine. Hini nga mga kabataan nga mga researchers, scientist, ano, ibibida hiton Regional Congress didto naman ha Malaysia. SEAMEO Young Scientist nga bubuhaton, ano, dida hiton February 9, Lunes ngada hiton ka Huwebes nga adlaw, February 9 to 12. Okay, hira hin-o it nga aada nga mga estudyante, nga mga magkarit nga mga student scientists. Hira Jewel Alexia Irasga, Jewel Kaiser Batula, ngan Ermarie Chloe Manlisis. Pati na hi Precious Jorlene Arca, no? So, yana nga aga, uy, gindul-ong hira, kuan man ini, sasakyan ata ini hiton local government unit hiton Dolores. Idudul-ong, gindul-ong hira ha airport, syempre, no? Imagine, ma-represent hiton Pilipinas para hini nga SEAMEO Congress didto ha Malaysia. Imagine, iton ma-represent hiton Pilipinas, taga Dolores National High School nga mga estudyante. Nakaka-proud. Ano? Congratulations, yana pala. Okay, hin-o pa didi iton aton kuan, kaupod? Nasiring hi Edgardo Bajado ha Antique. Mauran didi, ate, nagkakapila ak, ate. Para hiton merienda. Permanente nga kape, diri it merienda, diri it nawawara. Pero kun iton aton mga kabatan-onan, ano, iton ira naman, amo in soft drinks. Pero kun hi ako kun pagpapapilion na kun may-ada sabaw hin silot, aadi ak hit sabaw hit silot. No. Jimalyn Ladyo Guerra, happy break time, ate. Mag-greet la kan Tatay Jimmy. Aadto ha Iraya, unta okay la dida, tatay. Kailangan ko gad la kunta hin 5K. Uy, 5,000, Tatay Jimmy, iton rekawdaron, or kon mamay-ada, bisan 2,500, mag-exam kasi kami hiton Lunes, pangbayad ko daman po it iba hit akon boarding house, unta buwas maipadara, kon mamay-ada hira tatay dida, permi damo nga salamat. Oo, mga estudyante, ano. So, tikang kan Jimalyn Ladyo Guerra. Kailangan kuno 5,000. Pero bisan la anay kuno 2,500. Mag-i-exam kasi hira, Gemalyn, dida hiton Lunes, pambayad daman hiton boarding house. Unta buwas maipadara kon mamayda. And Vivian Hesity Alima, happy break time, ate, watching from Balangkayan. Ano man, Vivian, ramdam mo ba iton kadamo hiton iyo bisita yana nga nagkaabot dida ha Balangkayan para hiton SPAAM 2026? Tapos mga buhi dida iton mga paragbaligya hiton mga kakanin, mga native products, ngan iba pa nga mga produkto hit Balangkayan. Ano, di ba, may-ada la niyo daman pwesto kon diin kamo pwede magtinda para hiton mga delegado, hiton mga bisita, mga atleta. No? So, maupay liwat ini, ano, paborable para hiton Balangkayan ha aspeto naman hiton ekonomiya. Usa nga advantage, ano? Ngan bueno, mga kasangkayan, an aton oras, 28 minutos na nakalabay han alas 3 ha kulop. Ano man kuno ati iton ganap dinhi naman ha syudad hiton Borongan? Mamingaw la kami didi ha syudad hiton Borongan, waray man gud dako nga activity. Kay iba man iton Sabado nga adlaw, ano? Amo in diri man mga aktibo diton mga opisina, pwera na la pananglitan, yun na it didto ha kuan, didto ha Balangkayan, ano, kasi dara hiton Eastern Samar Provincial Athletic Association meet. Okay, nak ngay-an gusto i-share ha iyo yana nga adlaw, February 7, 2026. Best Friend Day! Oh, BFF Day! So, pwede naton ngay-an i-message iton aton mga BFF dida. Pwede naton thank you-han hira, ano, pasalamatan. Kay Nasiring didi han akon nakuha nga impormasyon, today is February 7. Happy National Best Friend Day. O talaga, an aton mga amaasahan, ano, nga BFF. Dako iton importansya ini, ano, diri la tungod nga permanente ta upod-upod, kundi usa hira hiton pinakamakusog nga pundasyon hiton aton mental and emotional state. Ano? Iton aton mental health, dako iton ira hiton dida papel. Ano, usa nga pinakamakusog nga pundasyon. Hira an tawo nga nakikita naton. No? Nga bida permanente ha aton, ano, hira iton aton masisiring nga safety net ha emosyon. Kay danay man, diri maupay iton dalagan hiton aton kinabuhi. Ano? Kon may-ada problema, trabaho, personal, mamingaw. Ano? Aada iton aton BFF, iton aton best friend, nahatag hin espasyo nga waray paghukom. Di kita ginja-judge, di ba, hiton aton mga kasangkayan? Iton aton best friend, ano? Di kita ginja-judge, gina-advise kita, kinakarawat kita, kon ano kita, ano? Tapos yun, sandalan, asya iton. Hala, hin-o ha iyo dida adton iyo mga best friend, mga kasangkayan? Oh, hira iton nakakaintindi. Ano? Iton ba nga diri nimo kailangan nga mag-inarte, diri nimo kailangan magpaka-perfect ha iya atubangan kay karawat ka kon ano ka. Tapos yung iton ba nga naintindi ha imo. Ano? Pati hiton imo inaabat. Nga hin hiya iton natuo ngani ha imo, bisan kon hi ikaw in nagdududa ka na hiton imo kalugaringon. Oh. So, dako ini iton ira nahibubulig ha aton, ano? It aton mga best friend. Hin-o ba an akon best friend? Didi han elementary, hi Bingbing. Ma'am Elizabeth Nogita. Ano na it an iya apelyido yana? Nangangalimot na ak. Principal hiya didto ha usa nga eskwelahan ha Jipapad. No, high school naman, hira Angkay Sara Montaliana, Ingistesi, Nining Ledesma Mingoria. No? Nasiring pa gud, ano kuno iton benepisyo ton may-ada BFF? Nakakabulig pag-iban hiton aton stress, kay hira iton aton mga shock absorber, no? Iton aton mga BFF. Hira iton aton ginsusumatan o hiton mga bagay nga diri naton nahisusumat hiton iba, no? O, pakiistorya mo pala iton imo BFF, nako, nahitaas na iton imo kuan, iton imo happy hormones, nakakatanggal hiton stress, ano? So, kon natatanggal iton stress, nagreresulta iton hin halawig nga kinabuhi, no? Kay iton tawo kuno nga may-ada maupay nga relasyon hiton sangkay, mas madali maka-recover, ano, dida hiton iya ginaabat, ano. Tapos nahatag ha aton hin confidence, ano, dara kay hira in natuo talaga ha aton. Nga danay bisan hi kita nga haw in nagdududa na hiton aton kalugaringon, pero iton aton best friend masiring, "Go, kaya mo yan." Di ba? Hira iton nagpapataas hiton aton kumpiyansa, no? Tapos, iton aton naman daman, it ungod daman nga best friend, ano, diri la daman iton hira pirmi nga nag-iinoo iton best friend. So, sumatan ka daman talaga, ano, hiton kamatuoran. Ano, bisan pa hurting, ano, pero iton imo BFF magsusumat ha imo hiton kamatuoran para ka daman ma-guide ba, no? Kay it ungod nga kuan, best friend, paghuhunahunaon talaga iton imo ikauupay, ano? So, hira daman iton may-ada lisensya hiton pagwaydong ha im, pag-advise ha im, di ba? O, Oo, ngan kon diri da man tama na iton imo ginbubuhat, di ba iton imo best friend, danay nag-iisog ha im? Asya iton it papel, diri nga dara kay higugmaon ka, no? Asya it nga. Tapos it nga maupay pa gud kuno hiton BFF, low maintenance kuno hiton BFF. Ano kasi bisan diri magkita. Oh, hin maiha nga panahon pag magkaupod. Oh. Nagyayano kuno, no? So, yun. Pwede niyo i-message ito niyo BFF yana, ano? Kasi ira ngay-an adlaw. Gloria Makatumbas, Antipolo. Hi, Ate Daisy. Maupay nga kulop. Happy break time. Shout out ha Antipolo family ha Barangay Canliwag, Llorente. Ngan Makatumbas family dida ha Barangay Bagtong, Salcedo. Lydia Diray, good afternoon. Pwede magbati iton akon best friend, ate? Oo gad, kay BFF day man yana. Kan Gina Pumasin, ngan hi Alpha Ubon. Sila yung mga friend ko na sobrang bait. Tama po kayo, sila yung maaasahan sa lahat. Di ba? Iton aton best friend. Bisan ka pa nakasala hiton imo best friend, and bisan ka pa nakasala, ano, iton imo best friend makarawat ha imo. No? Bisan itakwil ka na hiton iba, iton imo best friend pamamatian ka nga di ka i-judge. Ano? Gloria Makatumbas, Antipolo, adi po kami yana ha Salcedo Doctors Hospital, adi po kasi ate, it akon nanay na-admit. Hala, get well. Sana, no, maka-recover dayon hi imo nanay, Gloria. Okay. And Lydia is saying, happy, Lydia Diray, happy break time, watching from Quezon City. Yun, and hi Vivian, watching from Balangkayan. Hala, i-play ta adi kon okay adi nga kanan magsarangkay kay BFF day man yana. Uy, pwede nga in sayawan. Andy Balibalos, happy break time, te. Ngan maupay nga kulop hiton mga taga Santa Monica Oras, mga taga Tubabao. At last, pwede na kamo magbiyahe, ano? Hindi rin na masyado hin kamabalod. Ay, nasiring hi Gloria Makatumbas, Antipolo, "Ate, mapakiana la po ako, kon hain po kami makakaaro hin bulig, medical assistance." Dida hiton iyo local government unit, dida hiton iyo munisipyo may-ada. Ano? Tapos, diri ak maaram, didi hiton PSWDO, didi daman ha Kapitolyo, kon pwede. Tapos, hiton iba ya, adi daman ha DSWD, didi ha Borongan. No? Sige na an patupad, inuupdan pagsayaw, an swing nga sarayawon, an siya an iya ayon, temprano nga nabuhat, bisan pa man masirong. Sanglit an akon tatay, bisan kon nangangalas, sige iton nguruto, Diri hiya open, dida la it abri hiton Lunes ngada hiton ka Biyernes nga adlaw. Parehas gihapon iton dida hiton iya munisipyo, pwede kam daman hit dumaop dida hiton iya Municipal Social Welfare and Development Office. No, para hin ayuda. Unaha anay dida ha iyo, dida hiton iyo munisipyo, no? Kuan it iya term dida, AICS, ano? Andi bali balos madagat-dagat pa ngadi, ate, dagko pa it balod ngadto ha Tubabao. Oo gad, kay katapos pa la hin bagyo, pagkatapos ha adi dida man it nga shear line. Asya nga paghirot kamo dida, ano, paghirot. Hala, kakalawan ko didi an kanan Coast Guard kun ano an ira advisory, ano, nangalimtan ko la. Hala, kalawan ko didi kanan Coast Guard Eastern Samar kun ano adto ni ira advisory para hiton mga mariners, hiton mga nagbibiyahe ha dagat. Hala, kalawan ko para hit kanan yana February 7, waray naman storm signal dinhi ha aton. So, ginbukas na adton suspension hadton biyahe han mga sakayan pandagat. Dara kay waray naman storm signal, ano, dinhi ha aton. Pero it imo la daman dida bubuhaton, ano, kay syempre, hikamo man it maaram, maaram ngani daman kam nga madagat, ano, ayaw na la anay kam biyahe kun pwede. Ano, andi, kay sugad hit imo siring nga madagat pa man yana, kun delikado, diri kaya hiton iyo sakayan, ada kuan la anay niyo, kun ha baga, i-set aside la anay adton iyo mga plano para hin pagbiyahe. Para gihapon hit iyo naman safety. Diri kuno kami sure kon pira iton bill didi. Kuan gad, kanan PhilHealth. Ano, PhilHealth. Para may-ada man kita sinisiring nga zero balance billing dida. O, pagpakiana dida, pagpakiana hiton cashier, dida hiton billing section, ano iton iyo angay buhaton, kay kun diri pa hi im nanay nakarehistro didi ha PhilHealth, pwede maidiretso nga i-register samtang nga aada hiton hospital. Hiton para maka-avail hiton nga zero balance billing. Ano? Pakiana, pakiana dida hiton hospital. May-ada man gihapon hiton sakop dida hiton surgery. At least, maupay na it nga makakaiban. May-ada la gihapon hiton, basta accredited yung hospital, may-ada la gihapon hiton i-charge. Kay, syempre, pag pribado daman nga hospital, maglalaom daman kamo nga may-ada babayaran. Kay kun kuan, para hin libre, adi kamo hiton kanan pampubliko nga hospital. So, kun it iyo pasyente, dad-on niyo ngada hiton private nga hospital, permanente it iyo paghunahunaan, may-ada probability nga may-ada talaga niyo babayaran kasi pribado yun. Kun kanan gobyerno, sagot hiton gobyerno. Pero bisan pa it kuan ha, bisan pa it ha private, may-ada la gihapon hiton male-less. pagpatis, pagsayaw han ballroom. Alas harayaw, bisan an kaaga, an kalawasan, pag-unat-unata, ituyok-tuyok, mga kamot, I love you. Hin kamaupay, pagkita-kitaon an mag-asawa. An akon ukulele, bisan la guti ayay, kon ginpapatukar ko hin kamakalilipay, amo la an akon kaliawan, samtang ako nag-uusahan, ini nga ukulele la an akon lilbangan. An akon ukulele, bisan la guti ayay, ginpapaura ko kay hinimo man ni tatay, iginhatag ha akon para patukar-tukaron. Guti nga ukulele, kaupay pamation, kay dida nagtikang an akon pag-inaram. Parte han musika nga ak naruruyaga, an ukulele diri ko gud may ngangalimtan, kay an iya tunog naghahatag hin kalipayan. Kay dida nagtikang an akon pag-inaram, parte han musika nga ak naruruyaga, an ukulele diri ko gud may ngangalimtan, kay an iya tunog naghahatag hin kalipayan. Kay dida nagtikang an akon pag-inaram, parte han musika nga ak naruruyaga, an ukulele diri ko gud may ngangalimtan, kay an iya tunog naghahatag hin kalipayan. An akon ukulele, bisan kon narubala, tungod han kamaiha, hiya in nadaan na, aadi la gihapon ha akon kasingkasing, iton iya tunog, pirmi la napabilin. An akon ukulele, bisan la guti ayay, an iya tunog naghahatag hin kalipay. An karabaw, amo an sangkay han paraguma. Maduruto, diri gud hiya problema. Napayata, bisan kon mahalbo an hagna, daog niya an makina kon nagdadanas hin kangga, bisan mabug-at an karga. An karabaw, an sakayan han paraguma. Ha kalsada, usahay imo makikita. nagdadara. May ngalukad ha kaumhan, karga niya an pamilya nga nag-ataman ha iya, tipauli ngat ha ira. Mahinay gud la hiya kon magtrabaho. Pero waray la niya reklamo. An karabaw kinahanglan panginanuhon, ha sabsaban papahuwayon, ha lap-ogan papariguon. An karabaw, kon maurani misisirong, kon maadlaw hiya hahalinon ngadto lugar nga may lindol. Happy break time, Richelle Barite. And also, Bongbong Muslares, Elisor PJ, and KBZ Archie Mosinios. Magandang afternoon. Mahinay gud la hiya kon magtrabaho. Pero waray la niya reklamo. An karabaw kinahanglan panginanuhon, ha sabsaban papahuwayon, ha lap-ogan papariguon. An karabaw, kon maurani misisirong, kon maadlaw hiya hahalinon ngadto lugar nga may lindol. An karabaw kinahanglan panginanuhon, ha sabsaban papahuwayon, ha lap-ogan papariguon. An karabaw, kon maurani misisirong, kon maadlaw hiya hahalinon ngadto lugar nga may lindol. An karabaw. An karabaw. An karabaw. Alright, damo nga salamat, Mister Zoilo Doncera, sa aton local artista, no? Adton may-ada hini niya album. Talaga, musikero, ano? Hala, may-ada ta pa ba nahabol didi aton break time? Mary Ann Hereliana Bahado, hello, ma'am. Magandang hapon pa lang. Shout out kan Tatay Miguel Bahado, ngan Nanay Clarita Bahado, ngada ha ira yana. Paghinay kamo dida, Tatay and Nanay, and love you. Nasiring hi Marialyn Hereliana Bahado. Nasiring hi Gloria Antipolo naman, adi po hiya namamati. Ay, aton request nga paano, bangin copyrighted, mami-mute iton aton program. Asya nga limited iton aton mga music, didi iton mga Waray-Waray songs. Tama ka, no? Iton nga ayuda, kon may-ada mahihatag nga ayuda, tikang hin aton mga institusyon da man, ahensya hiton aton gobyerno, dako da man it nga bulig, ano, labi na kay surgery, no? Iton nga pag-opera, no? So, bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi naton tinatapos an aton pagkarampang ha pan-weekend nga edition han Taramdan Break Time. No? Pero para haton aton dida mga listener, stay tuned, mapaklik kita ngada hiton aton masunod nga program, Kasugbong ha Kahanginan. Kataliwan la hin pira nga pahinumdom. Ngan para naman haton aton viewers online. Oy, adi. Lumanat hi Odrago, Ate Isa, saying gandang hapon. Sige, para hiton aton viewers online, catch us again na lang, Ate Isa, dida hiton alas 5 yana nga kulop para hiton aton masunod nga program, Ballroom ng Bayan and More, alas 5 ngada hiton ka alas 6 ha kulop. So, magandang afternoon ha aton ngatanan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 3 minutos ugsa mag-alas 4. Siyahan haton aton balita. Tikang ha bungto han Dolores tipakadto ha Malaysia, moderno nga reverse vending machine haton mga estudyante han Dolores National High School ibibida ha Regional Congress. Dara an bandera han Pilipinas ngan an dungog hadton ira bungto, pormal na nga linakat adton mga pinili nga estudyante tikang ha Dolores National High School kon DNHS tipakadto ha Penang, Malaysia, agod magpartisipar hadton prestihiyoso nga 14th Regional Congress Search for SEAMEO Young Scientists nga pagdudumaraon yana nga Pebrero 9 ngada 12. Ibibida hadton mga batan-on nga scientist hadton ira proyekto nga E-Connect, plastic bottle reverse vending machine. Ini nga imbensyon in usa nga solar-powered trash exchange wifi system, kon diin adton mga basura nga plastic in pwede himuon nga internet connectivity. Ini nga proyekto in usa nga kamatuoran nga an mga dagko nga solusyon para hadton problema ha basura ngan teknolohiya in pwede magtikang ha gudti nga komunidad ngan magranggat ha internasyonal nga entablado. Ginkilala adton karit ngan aram nira Jewel Alexia Erasga, Jewel Kaiser Batula, Air Marie Chloe Manlises ngan Precious Jerlyn Arca ha paghimo hini nga world-class nga inobasyon pinaagi han giya ngan dedikasyon hadton ira coaches, sira Miss Annalina Verana ngan Miss Shaira Linalcoso. Malinangpuson nga napaursa ini nga bisyon tubtob nga makaabot ha langyaw nga nasod. Nagpapadangat hin suporta ngan pag-ampo iton bug-os nga komunidad hiton Dolores para hini nga mga batan-on nga siyentipiko nga magrerepresentar hiton nasod ha SEAMEO Congress. Ginlalauman nga ini nga ira kadaugan in magigin inspirasyon ha iba pa nga mga estudyante nga kopyahon adton ira kamapintas ha pagdiskubre ha kalibutan han siyensya ngan teknolohiya. Ngan samtang ha luyo naman nga bahin, away ha tuna ha bungto han Giporlos, malangpuson nga nasulbar han Department of Agrarian Reform. Nagmalangpuson an Department of Agrarian Reform Municipal Office kon DARMO ha bungto han Giporlos, pakigsabot ngan paghusay hadton maiha na nga away ha butnga hin usa nga pamilya han tag-iya hin tuna ngan usa naman nga tenant farmer o saop. An nasabi nga mediation conference in ginbuhat ha opisina han DAR Giporlos agod tudlokon adton rumiat nga isyu mahiunong han relasyon ha pag-ukoy han pag-uuma han tuna ngan kakahuyan hin lubi dida ha Barangay 7. An sentro han isyu amo adton padayon nga pag-ukoy hadton parauma han tuna ngan an waray hini paghatag han kaangayan nga parte han agi han kopra ngadto han tag-iya sakob hin tulo ka tuig. So, aadi adto nagin proseso han kasabutan. Ha pagpanguna ni Mr. Alexius Brando B. Abilia han DARMO Office Caretaker ngan Mediator Officer, gintagan hin patas nga higayon adton duha nga kampo nga maipahayag adton ira tagsa nga side. Gin-esplikar ni Abilia an mga katungod ngan obligasyon han kada panig sumala han balaod ha reporma agraryo. Pinaagi han mabusisi nga pag-aram ha mga ebidensya nga iginpresentar han tag-iya, nagkaada hin kauyonan nga pormal na nga uundangon adton tenancy relationship. Kaupod na adton nagin kasabutan amo an masunod. Syahan, boluntaryo nga pagbaya, inuyon adton parag-uma o adton saop o adton tenant nga babayaan an tuna kataliwan hin duha ka tuig nga transition period. Ikaduha, sugad han balos han pira ka tuig nga pag-ataman ngan pagpaupay han parauma dida han tuna, gin-uyonan nga sakob han nasabi nga duha ka tuig an ngatanan nga agi o kita tikang hiton pagkopra in mahingangadto han parauma nga saop ngan diri kinahanglan nga mag-share ngadto han tag-iya. Samtang ginpirmahan hadton duha nga partido adton usa nga tenancy settlement agreement didto mismo hadton opisina han DARMO agod magin pormal ngan legal adton nasabi nga kasabutan. Ini nga kadaugan in nagpapakita hadton mabaskog nga commitment hadton DAR Giporlos ha pag-undong han social justice. Nagpahamtang an opisina nga pinaagi hin husto nga dialogo ngan giya han balaod, posible adton mamurayaw nga resolusyon han bisan ano nga dako nga isyu ha agraryo. Mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha DYES para han bag-o nga mga balita. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino.